Hello. You are most welcome to Esther Generation Ministries. Join us on a transformative journey of faith, hope and love as we share the message of Christ across the globe. Our international ministry is dedicated to empowering individuals and communities through inspiring teachings, uplifting worship and impactful outreach programs. Anyo posiba maril ofuloso endro anyevole anyerle dibatisi maruni Pastor Juliet bakelegike opila manyanzo oruchidro nya amani gracia kejo olujo lidri vuanya amani sa kejo ofuloso re amujo ba mari angwele dibatitori opi manyanzo madia alo sadese ana radio ni ya widera ongovwa ana bini chodi oga ofuloso endu nyanzele amane de erizore manyendri na iyo pila nye konyama madivudidia tachidru ni diotenani yovwa ma abama nya driga sadese endri olerinye konyema tamale manzele tanyale nyalele nyinze amanre mo manze a ongovwa yiba mandre ta nyalele mandre ongo meri vuata nyalele meri ongovwa ba angolele batisa ta nyalele kereki ondre endro disidi ongovwa ta nyani lote ka malidini konyivwa koba ka malidini ba andane nyiba ameriao sadisi azinyini tiru Yesu Kristo disi amen ba marimanzo anyokposi endro sa ituna anya voice of life one Erika ondelaga deserasi ale bakido ofuloso amadri andrane ama ekoreaga sabiti azerisi bojo oma ni Rubanga ti siti tro ni Rubanga ti ni nyolu Rubanga opigo yongovwa siti opigo nikpe ni aloreleko ongo nyolu ziridri ni zirigangwe etu opene ongo du olale dienga jo buku Mateo dri Mateo anajoti nzanzare azia ido mutilimbi suniga ongo du ola ndi ane mutilimbi azia nega kidra ido joru kole bakola so idi adi enro ane sa idoa mutilimbi touniga Mateo joti nzanzare azia ane joti kagare mutilimbi touniga ido ana asene kare chidru ta inile tuna alidi andravolega natro kare chiru ruwe ake chuo pene ore adita jo asilazadri voa ore adita nze ojoma onreriso arenzi oluka eria cde oluaki anyako voa oiki oriko sa ama atani buare ka konyi ka inilonyake di nya lidri oza tanyasi azazo sa chidusi dera di oza koroya taborale sa chidusi anyi aditara lonya dri aditara di adosoni dri ongo adi adumvuni dri ki Yesu Kristo riko jabani ledene oma lidri onde tadibati chidura andra majokara reani rabasi yangu kilifu garade nyendrea madia loalo karato radi mabase deni adu idea oya ma enelonya engone rikeao ongovwa kaki adoso amaladra ituogboro ke yareledi madia lalo kabiso ga ongovwa kana miniba ana madia na tani mbadi ridri korasia kole oke anini lonya kole ko jero nenga kole lonya ko nyarwanda ongovwa kole bongo saudere bakosora kiale majo amani ba madri ta lidri vudiare oza bongo koso zalonya koso za tamvuleri ozara kole madia lo konre raba kolariso de buku Mateo rideya doti nzanzare azia idozo vasi mudilimbi tu derinega enro adela anyi lofo madia si lazase analidri vudriri idride andraga gadro sawa ria ade da Yesu orikozia amalabadi asi orekaza
badi asi orikaza aikado nya aikado mvu ongo aikongo aikado sose ki Yesu Kristo orikozia anyị lofo madi asilazase analidri vudridia analidri vudriri idridi andraga gadrusa ware adeya asilazase nyalidri vudriri ni idria gadrusa pe ale maju anyini lidri nyandele vudridi joy komu rani driao kosa iko asilaza ebu idejo nyesu nyasilaza le disi na mba lore nyalidri ne nyigwe di odu chidro jonyiri nyasini laza asilaza le diko ke nyalidri ne ke do egwele gaga nyalidri ne ke gwe kinyi niako na mberi jori joy banyi asilaza nyini ebu idejo asilaza le diko ba tanyidrinya drige so garwa a opia kele nyini raresa kegwedi etuopini kegwedi amala nyaujeni dra orata anda ko nyiba sitani kwa nyaujeni kokwati ko batati dusi nyita asilaza taonzi nyurao asilazasi tanyidrinya drige garwa suldi minya drige garwa ledisa kodua ko udu kegwedi ongo namba najori nyesua nya family sai nyesua nyigwera asilazasi bolo luka kare asilazari tro riga ko ba marima ngini jwaledi ama base de dra baru sa chidru jondreki nyanyi bamba eyelede de anyolo asilazasi asiegbe iyayo nyesua batiri sai kakile oluka baruko nyesua sisi batiri kaki ulu nyisi ulu nyinyi zinyanga sitesa jomengu baru anyolo masi ulu adosia kesua no nikiotejo madina jonyengwele dini yakwe asiledi asilazake yani etuopeni voadra around zero asilaza di zoido tabani asilaza kediri oni tana adide akosa kole madi alokombana tana asilaza di asingoni ani adi niako nyesu adra asilaza di ani henry onti kokea bachiru de yelo batisa ayasi ni kidongba azaka amalanyi madi ampare jo asilaza ni kongini buidejo au asilaza di ko kaba chiru nyire yele di batiko ongoli driketa iya opo ki Yesu Kristo ozi bade o ma anyi lofo madi asilaza se analidri vudridi a ridridi andraga gadro njasa kuba di andraga gadro saware ade iya kozia di ade gadro nyalidri vudridi are gadro sa nyinza asilaza se awa nyinza pe asilaza koba abakanyeleko etuopene asilaza koba bakanyeleko amala josa chidru nyelo asilaza si bakole olukanyala gagako madiko lenye introsa ko jole ani ko yanyendrere sa nyindre mko jo hadi anle desu ale mendre rura kistesa jo ya nani yesu asina laza ko basilaza kabakoko indra ekuya asilaza di ozalaza tandra ekwidi amari elfu mutiri elfu eri mutiri sina ozara amala nyi madia la ya di nyiri yasina tekolo esu egbe ka nyiri asi egbe sisa asilaza nyiri na koti ruaru kongwe nyi lagasi asilaza tro bazi tinyi ndre jo evu kinyi ndrere kaki evu asi egbese kijo kaki ngwe ka ngwe asilaza tro lady adose amala asilaza aduka nyina asilaza kene tavudrinya la lesu nyesu kitanae nyesu korore ko ba asilaza kanyi koni etuopeni asilaza ko ba nyi nyolu nya asi egbe kolu ngini yo etuopeni nyolu asi egbe ako vo asilaza ko pa laza kanyi koko nya rune sa chitu si kolu laza jora Yesu Kristo ozi di madia sila madizia sila zase ana lidrini inzade garusa andraga redia aya ekuya sinaina asila zako balaza kekwe tanungwe asila za esuopene asila za jora tasilenyu kutasile sile di dula kasipi laza ekuya si tanya sieledi kanya ruga lazedi etuopene laza stinya ndrele ba kodi laza aria tujo tu laza ungwe laza stinye suwa adi ungwe abi adi laza stinye suwa bastikake ababa
ledi ikposi la zake diani la zangisi nye sua baziti ya sachi dusa iri ya miso ndeta andanda ko ba male majo anyini ziri siasi la zo koma ra olura kinyara ile mudiri tatro asila zo koma oba bio dema aga asila zasi bio edema aga asila zasi ma pressure otuoru asila zasi ma miole tandre ka anda sako etu openi asila zasi ma dizile diani koluma la gaisa yo amala ni engbe anya asila zakabani anya keke etu openi jo ni madisa chidosi olodi asila zasire ni suwa anya etu openi asila zakabani anya keke jonyi madi asila zatori yesu asa chidusi nyolu anya lonya sakolunya laga asa nyi inya tana andanda ko ekwesi la zakekwi nyaruga ongo asila zako ba inreta andragareko etuopene asila zako ba inreta andragareko amala tanyale lesu nyindranta andragana ina kegwedi tanyale lesu nyindrandraga andana kodua kegwedi ekwesi ledi tasilaza akele amanere dra asilaza zovoende tandragare kwekwesi tazi atinanyo balanda na esayo dra anyindre so kenya dikadreko isisi no sinyi nyitandre dozo kinyari dorenga bi sadese dinyite adoya tanyi delere ado ongovwa tanya mele delekpere ado dratas tinya mele delekpele ledi kanyina sila zake ko bara lidri andragaresa nyima ndrele atandragare nyima ndrele akpe nyima tatiu baka ta obore nere nyima tino baka kpe drabatire evuliv galedi tanya tiu balesua enenyire aitito vuru nyizuare ado amalandrane andra ba ezodia oma kole amabatire tito bako rivuru bako nja ene leyo bake kitedea ene tanda kole rubanga lele itedea enere ongovwa asilaza koba tesu rubanga bale anatiu bale nyiniri ni gweadi amalara asilaza se ibabi ofulosore la regako ongovwa asilaza se ongo bi kolesu nyilegini ibabi lakako ongonya isakodu kengwi vole amala asilaza kanya isa engwe vole tonyolu asilaza se ekwasi i nyasi ga kusa irubangadri nyalidania ga baketuo pene dra ale 100 so vasi ledite vasi dilimbi tu derini buko le rote amane anyi lofo madi asilaza se analidri vudri re idridea andraga gadro sawa re ade iya kale dia ziekwe se madizi yo 100 lidri vude adidria asilazase adidria pe etu opene zovua nyolo asilazase ekwe se nyijwa rupangane ale nyeko tazinyi delemane wana yo matade te ware ma bakondreso vasira mudilimbi aro bakondreso vasi mudilimbi aronia vua anyasi kaza lobusi adosi anyasi kaza lobusi adosi ya anyindre ofuzoka ayare nyasi kaza lobusi adosi anyindre ofuzoka ayare kakizo ebuide ka ako ofuzoka ayare kakizo ebuide ka ako ogbeki lobuko ki majo anyini solomone sana eku retusi solomone sana eku retusi osolo poloso aiyane alodi aniane koro etuopene bukolere ote nyasi kaza lobusi adose ngindere so ofu amvuade ofu ayede ki ofu na kendre pelere ovi solomoni ni anolodo na eku na yaresa osu bongo lobu anidiri osu endre ofu na ani koro ekwiyasi ofu nya andrele nyagba zodi ayede pelere si oza
Solomon ni ana ekuni ya Sara etu opene oza Solomon ni ana ekuni ya Sara ki jo aise mvuari endrua a opu bele ati are Rubanga kusu dini onrenga anyiga azo onrenga anyiga kuya etu opini ekuyesi ki joise Rubanga kusu adini wa Rubanga aise zodi endru sadi sinini kendre pelere kiongo buade be atiade joko zonane wari di Rubanga ni osudi anyi onde naira koya etu opini ongo vasi mudina limbi eriojo kafiri ka asipa indra kafiri ka asipa tadiba igani etu opini ekuyasi jonyi madi asipa di tadiba tigari nyi madi kafiri re jonyi madi asipa di tadiba tigari ekuyasi nyi madi kafiri re ongo vwa Rubanga odu ongo ikonyenye kwa mala jonyi madi kafiri nye olo tadile di ivu ekwesi jonyi madi jonya toasira ongo kosa Yesu Kristo arinyira kinya ujeni kare soati lobudri nya useni kare soati lonyadri nya ujeni kare soati tanyaleri bati tamvuleri bati dri ekwesi nye kafiri etu opene amala Yesu Kristo ojodi andandoma kafiri kasiba kafiri kasiba tadiba gane kafiri kasiba tadiba gane anyata buari ani oni tadika anyi konyerani ote anyata buari oni tadibatika anyi konyerani ote orikojua ongojo vasi mudina limbinaga ati anyi basi opi Rubanga driga etu opene atiri sikole bako basi ngwa opi Rubanga driga ongo na hivyo adukari dene ati ojo vasi mudina limbinania ati anyi basi opi Rubanga driga anda anidritro tazitika rokwe anyene ra etu opene lady vasi vudidi amale lendro teta debati lara gadi asa vasi masi adela karede Mateo joti ndanza reazia ongo vasi mudila limbina dede okwi masi niga doi ojoma ati anyi basi opi Rubanga driga ati anyi basi aruga opi Rubanga driga ba madrizo ibasi opi Rubanga driga ko ekuyasi tazivuridia nyini nyesule Rubanga drisi wana ane yo etu opene tanyesule vuridia Rubanga drisi na kolu yo amala bukolerote tatiri obasi takafiria asi bazona batigane ko amala nyata ni buari kanyini tale di batikewa kita tiri kole obasi opi Rubanga dri iga andani dritro etu opene andani dritro bakondru atiri si opi Rubanga driao vudria sae Yesu Kristo ini ba ana inileri bati ojo ana ba na vo kokaribati ojo ini kole jo anyi leganjo opi Rubanga dri kengwa keya vudriane ongo vuata Rubanga lele kideru vudriare kole tari dedi buere kole kideru ngwa anisa vudridi ana lekare ani etu opini ekuyasi ta kole joile ta Rubanga dri ongo ile nyali dri ni kolwanda ta tirinyi deado nindru nyibasi opi Rubanga driga ongo vua anda anidritro etu opini anda anidritro neni zitika rokwe anyinira tatidu zitidika rokwe anyinira joanyasi ba opi Rubanga driga ongo anda anidritro tazitidro anya lelede karoke anyinira joila vasi de ila jo buku munduti siria ko bani santanda tatidru nyalelere Rubanga kanyine keara jo iba asi anopeniga ongovwa anda aniditro baketu opene vasi mudina limbi suojo desidro itandi nye
ta andragari seko tuopene opiojo baki tandiro ta andragari seko lejo oburi opu etuopene lejo oburi kolu opu buku mundutiri osi ojoma ta oburi si nyasi kaza ta oburi seko itandi kokonyi ta oburi seko amala oduo ore katarana driga ananga sera anasila zota aninira etuopene oduo alokeya anasila zatro kiolo oduo ore korata anadigani orata toburi driko amala toburi rubanga onita draruote toburi Yesu Kristo oniani kangini obu ado deni ani ote donyitara toburi idri kesua ten rorere sonyi kokoro ekuya sinai nya ini opini ayo draba madri bukwole risote oma kole madi alo ko asina kaza ta rubanga akele taro tane sule koro reseko kirare kole madi alo koke anzo koke kanzo rubangane ongo naivu kilegi opidri ta aneleleri kole kojo opinengbo asene opikane konyi tani deleri ase bake tuopene buku Filipi ba dri chapter su zola vasi Asia chapter su bakola vasi Asia gana buku Filipi dri chapter su ane vasi Asia oma ori koko anyiko omo ori koko anyiko ki ilegi anyidriga anya I rubangane ta anya lelerisi tesa anzosi etuopene oma ori ojo kole ori koko amako ori koko anyiko etuopene adi ori kojua Paulo ori kojua ba Filipi yari batini oma kole ori koko anyiko etuopene bazitinyi Andrea asila zaka eko amala taki adri ori ka ekoni ekuya sikojua kole ori koko anyiko ki ilegi anyidriga anya I rubangani ta anya lelerisi tesa anzosi ekuya si tachidunya leleri nya I rubangani asini anzosi bakoriko vua asila zasa kokobako madi alo maranya isadisi zoesu ini opi Yesu Kristo ni madi nyariri kusanya radidi piriri ko nye sadisi ale nyizenye renya radio niga nyopi Yesu Kristo manya I nyakwima sini malidrene akenya driga nikonyi mata chidru midelerese asini dozo enru asilaza makodi kusa adri makodi dio bumado nyaya kusa mado suadi bati podru kole konga masia pi Yesu Kristo amanya I nyolo bama madi maridere idro bakele gikiopi manyanzo posi sanya kele amani enru Voice of Life adisi manyanzo tangidele amane receive ofulo so nyanzele sarisi amane risama nyanzo asini izu ofunya dole amande enri nyidiri kikonyama amadere vururisa kole tade nyiba kongoro longodru ama asinika amekonyi u Yesu Kristo disi. Amen.